Nanglitum labangso atovar chini ma? Labangso atovar lake West Karbi Anglong Amri ahavar along Ulukunchi pen Amtereng Bazar kacheleng atovar henlo. Sorkar chelarbom tanglo bonsitame labangso atovar ke kai ateng dover. Lasonsi rat atum tame mahu phronglo. Labangso atovar lapu-ansi dobom poma mate kachelarji angring doma? Arju tha, rat atum Karbi Anglong. Ara, Ulukunchi pen Genthong Amri kachelengver atovar abang. Ningkan ingkoi sose labangso atovar pidelo di. Nangkele tovar ke lake Voithalangso, Ulukunchi lake main road rasta lo. Election aphrang aphrang vote nangchopa chotchot, CEM pen chenglok, contractor pen chenglok, angton. La-an atovar rat atum la-an keso. Chedam thekthe, chedam thekthe. Tovar katora ajoine. Lasi nelitum abang hadi, Amri Genthong, lake main road lo. Lasi non puta hadi. Chini purto. Pakam le chobonai seta cheni puno anaros puno. Choyor ta thekthelo, cholang thekthelo. Lasi election aphrang aphrang vote nangchopa chotchot tovar abang abonai pe. Apar keso lo Ulukunchi pen Voithalangso. Lake pu Genthong Amri kacheleng atovar lo, lasi apar keso abang lo lasi. Sorkar, ASDC ahut ta lason, Congress sorkar chelang ta lason, BJP sorkar chelang ta lason. Anke lason lo si la election aphrang aphrang lo ake tovar nangmonai pipo, nangmonai pipo pipo. Don nangmonai pipo pipo, anke lason lo si rat aphan chongthu anke lake Genthong Amri kacheleng thor atovar lo. Am penai kali do, ha neli lo, neli pensi lang arta, lasi am suvai ako am penai Ulukunchi. Ansi Karbi Archon, ansi Genthong Karbi Mongol do Voithalangso, lake main road atovar lo. Kedo kedam apa katora ko lo, abatai batai, CEM atum aphan kachingki, abatai batai, MP atum aphan kachingki non puta, election aphrang lo pulo tangte, tovar bonaipo, hemso nangkim bithaipo. Don nangmonai pipo. Lason lasonsi rat atum aphan kechak. Anke non abang ke keso ke emena pi kalilo, kadokave arat si keso. Chedam thekthe, chevang thekthe. Panghanu, panghanu. Dak la-an akeso ke monit atum kopusi itum kereng anpo ma lasi. Matha ho. CEM, Prime Minister pen chenglok, MP MLA pen chenglok, angton laso abang kevang, kedam, kejoi keji aphan nangmethang methang nangchomatha ho lo. Ketei ketei. Nangmethang ta vangpo, teipo, vang an-e po. Chuneng tovar nanglang ta neli ta Monsing Doctor ta la talun channel lo. Amethang ta nangchelang hisi bang aphan nangtolo, la ta ne chetong lo lo. Lasi, laso aron abang ke non chok kelo lasi. Nangneng chomatha ho lo, laso dak kejoi keji ke okon itum Genthong Amri dari chelat choi. Karbi Anglong dak si lake kachelat ver atovar lo, bang ke main road atovar lo. Non ke police army atum lasi chelat lo. Tovar nangkreng kreng dang ahut pulote la do helat. Kecheng biri pon majok ta helat abang lo. Lasi lapu-an akesung nangtum matha ho lo. Neli ahin pen neli ke amung Borsing Kathar, lake neli heng, neli rong ke Ulukunchi area lo, achon ya PS Rongbeng lo, neli amung Borsing Kathar. Voice of the Hill.